First, declaring Afrin a demilitarized humanitarian zone, expelling all military factions, and allowing a safe return of its original inhabitants. The process should be under the supervision of the international community. Second, accountability of those responsible for committing crimes against the humanity and daily violations of international humanitarian law. Third, handing over the administration and security of the Afrin region to its original local population. Accordingly, building a fair and transparent judicial system. Fourth, the release of all detainees and abductees, clarifying the fate of the forcibly disappeared and compensating those affected. Fifth, ensure that the media and international human rights organizations enter Afrin and operate freely. Afrin Social Association, March 22, 2023. المنظمات الدولية ومنظمات حقوق الإنسان إلى ما يلي: أولا، إعلان عفرين منطقة إنسانية منزوعة السلاح وإخراج كافة الفصائل العسكرية والسماح بالعودة الآمنة لسكانها الأصليين، على أن تكون العملية تحت إشراف المجتمع الدولي. ثانيا، محاسبة المسؤولين عن ارتكاب الجرائم ضد الإنسانية والانتهاكات اليومية للقانون الدولي الإنساني. ثالثا، تسليم إدارة منطقة عفرين وأمنها للسكان المحليين الأصليين، وعليه بناء نظام قضائي عادل وشفاف. رابعا، إطلاق سراح كافة المعتقلين والمختطفين وبيان مصير المغيبين قسرا وتعويض المتضررين. خامسا، ضمان دخول وسائل الإعلام والمنظمات الدولية الحقوقية إلى عفرين وعملها بحرية تامة. Bijî berxwedana Cindirêsê. Bijî berxwedana Cindirêsê. Bijî berxwedana Cindirêsê.